Астананы туған күнімен шетелдіктер де жаппай құттықтап жатыр. Мәселен, Латвияның экспек 2007 комиссарының орынбасары Артурс Домбровскис сөзінің жүрек жарды лебізінде қарқынды дамып келе жатқан бұл шаһар мені таңдандырды депті. Жуырда ол елордаға келіп, Балтық мемлекетінің ұлттық күнін ұйымдастыруға кіріседі. Сонда қала күніне орай өткізілетін мерекелік шараларға да қатысамын деп отыр. Самые наилучшие пожелания городу. Барлық қала тұрғындарын шын жүректен құттықтаймын. Экспо көрмесіне дайындық кезінде шаһарға бірнеше рет келгенмін. Шаһардың қарқынды дамуы мені таңғалдырды. Осындай жетістіктер әрдайым көп болсын деп тілегім келеді.